SANGAI FESTIVAL si pangthoknanaba yam kanna sem sari amadi masi pangthoknanabagi damakta koigi thaurang kaya ma paikhatli haiba tare adubu nakala maromda koigi IDP admadi kokomi civil society organization amadi student mahairoi lupna chingba koi maikai kaya dagi SANGAI FESTIVAL asi pangthok pidanaba haidana koigi athingba kaya ama leirakpa boycott tobagi matang se tourism department kari khongthang lepakani masi pangthokadoriba natra pangthoi aduga Manipur si hajik yamna mai chaga Tangu Leitaba Fibam Amada Leitribani aduga Hozigoriba Fibam si Mayamda Malemgi Atopa Miam Sing the Koi Manipur Tangu Leitare Haina Utkadori Brak Rajakamita meaning is Hamtangade. The sing Naka Naka precious ma'am say Koi Lale Habiade Sumi IDPs Mayam Mayam Hansan the Port to Su Wadugi Panjandring Idas Mayata Wutsum the Haber Pireva Kamen Mayam the Sumi Nakalaman the I observation the SANGAI Festival of the Tauki Ariko even Mivala Kodamayama Oki Prime Minister Mandela Kodamayama thing more to them over them Tauki aduga koi sumaina koi siro kanogi koi pangthoka laki ba lepki ba SANGAI festival lepa imposing si masi ai opinion da madugi hoji IDP sing khalaga di chum asu hoji koina peace and peaceful society mo koire aduga koi popular government am install to elect to sungani hoji koi lehen ba sumni president ru sungla gi projam yang ware habisi madugi potu koi loin mo khangnar ba ngatanina aduna popular government ama masi ta chena amuk halakna bokhona gudadi koi lamdam si peace oire santi hanjalakpa hawe habisi utpama mathauta tabadonga odi laibina madugi potuga tawalaganda koi government ama hana semalakanda usi mamang sogi mayam singdo semduknaba makoina honaba aduga madugi koi exchange tawnaba yaba koi sharing tawba yaba pot mayam singdo koina maduna piriba kholiba tawriba mayam si koi madu phangon honaba su sum kai da brain khalli aduga nakalawon da somda kopomi desam proga IDPs mayam hariba pot su hoji lotion laiba conflict crisis means da kari koi sumaina koi sumba si tawgadobno haiba pot su asawa asumba adum mani aduna masidi koina comments views observation si amana people sumana de adum koi swai da di koi sumaina kanogi koi festival sindra lakiba hoji singani tawi pot tourism su mafam chana pidri haiba SANGAI festival yani yaro intergasu koi handaki ningol chako manga diwali manungda koi ta singna haragadi masdagi na sati ba jwar sana bada Manipur si maming chat badonga lagaw khawai po dum thengna gi jaga ta singna haragadi koina masida koi bai mi pira iba tongan ba opinion pira iba sing se koina dum tasu laga masi government lawon to phirep sing adam larukani aduga mayam adu mugna dum leiba koi masen khanaba ya ba wahi nungai ta ba head speech mana haiba man tananda ba posu sumde aduga ITP sings mayam na ngasi tawriba potuda ngasi kokomina bigi atoba satri sangsan sengna association organization singna masi tawbidu haiba posisu asum kungthang amani masi sing makidi masi tawkom thokte aduga jisumba irang adagi harau kumhaida sumaina lupsalaga leiba matam nate daibak sidai koi ta seng ngasi de koi sumaina ninghan da su yadaba pot mu koi aduga lanthengna da su yadaba pot mu ba talak sida koi sumba harau kumai ngai ta purumda exchange ni koi amagama cultural kano sing share tawmina bani aduga exchange tawna bani haibagi aduga phajaba pandam lerega su madugi phajaba pandam me adu marakda somdi mikap mirau ko thalaba aduga tasengna pikpa ka sama da mi am namjalaga thamiba lairiba IDPs mayam gi oina yengbidana ikona sumain tawga lerega su madudi ikoi madu injustice garunga chagi phangoi doba aduga tasengna haigadi achan mirai naiba government am leibi kana da wahan thulai taw pot men ku godawni na madugi pot dia maina tasengna ai mo thamni ni adana madu mana tawoi doguni haiba posisu yama chumu wa pon kali adu SANGAI festival pangthopu tangai phadaba pangthopagi thimdu mayak sengna haitare mayamda pangthokado biji maram sini haibasti koin ta sengna harigadi government su lautokadabani aduga madrida paisa kai thokodugi khalla kanda ta sengna harigadi awaba tariba mayam dugi yengdana madugi achoba kaino amada charak chahin naiba na thammakanda masi posi tawdabiya de hana tawai pota la aga su program yang le khorpo ihauda madu government he awaba dum thena biya na ismai thamsa